Çocuğum neden öksürüyor? Şu aralar bütün annelerin merakı bu konuda. Çok sık öksürüklerle karşılaşıyoruz. Bu öksürüklerin özellikle de alerjisi olan çocukta acaba alerji mi tetiklendi, çocuk bir enfeksiyon mu geçiriyor? Ayırt etmek zor oluyor. Bizim için de zor oluyor, anneler için de zor oluyor. O nedenle bazı ipuçları vermek istiyorum. Hangi durumlarda enfeksiyonu düşünüyoruz, hangi durumlarda alerji nedeniyle olabilir? Çünkü alerjik bir çocuk aynı zamanda bir enfeksiyon geçiriyor olabilir. Geçirdiği enfeksiyonda alerjilerini daha fazla tetiklemiş, nefes borusunda bazı hasarlara neden olmuş, onlar tamir ediliyor vücutta olabilir. Eğer çocuk halsizse, ateşi varsa, iştahı yoksa, huzursuzsa bu daha çok enfeksiyondur. Eğer enerjisi yerindeyse, zıplayıp atlıyorsa, iştahı yerindeyse ama öksürüyorsa bunun alerji nedeniyle olma ihtimali daha fazladır. Alerjik olan çocuklarda aynı zamanda bir enfeksiyon geçirirlerse ki özellikle RSV enfeksiyonu dediğimiz şimdilerde gördüğümüz veya influenza dediğimiz hastalıklardan birini geçirirlerse bunlar solunum borusunda yine hassasiyet meydana getiren virüsler oldukları için alerjik çocuklarda da zaten var olan ve kontrolde olan hastalığı tetiklemiş ve kontrolden çıkarmış olabilir bu virüsler. Dolayısıyla çocuğunuz alerjikse ve virüs aldıysa öksürüğü artabilir, normaldir. Ama tedavisini de düzenlemek gerekir tekrar. Eğer çocuğunuz daha önce hiç alerjik değil ama sadece ateşlendi, halsizleşti ve onun için öksürüyorsa tek başına enfeksiyondur.